Ru Semson Sing Ingti amir biri along Karbi Anglong District Congress Committee atum dharna kangni. Tovar kainodak ajok Badong arong arat kesung. Pini Phre niphai 10 Bhomti arni adap porphai 11 pen porphai 1 an Karbi Anglong District Congress Committee atum Farmers Bill 2020 aphuthak sit-in dharna kedeng. Bangso kachesong along EM abarim Ratan Engti, lamjai sarpo Doctor Mongve Rongpi lapen Congress klemrapet kethe keding atum ongdung pen ardi pidun. Labangso abill kachesong nangkok atheke kedamtang BJP agov pen Farmers Bill 2020 kapangdak aphuthak dharna ingnipon nangkoklo lapen bangso abill scrap kritik mate che-en etik ke chesong bomjilang puta Ingti asangho pen than. Program entanglo lapen dobomlo, laso bill chi-withdraw thekthe sek abangke, chi-withdraw dre sek abangke lake Congress atum abangke farmers atum aphan akeme aphan akai sitame chesong piponpo. Aphi thu, labangso abill ke company kethe tantan atum aphan chot. Keduk kelak arat atum thangnat ale kelongji ave lapen kanhok thepikji puta pherangke athengno Ingti asangho pen than pachini. Diphu pen Karbi Daily News apherangke Rajiv Rongpi. Phre niphai 10 arni Karbi Lo Charli Asong Hamren Head Branch lapen Badong Sub Branch chelangsi tovar kaheno adim an paledam. Kedamtang niphai 6 arni arve kejang kethepik pen ajok Hamren pen Badong kachereng ikengset atovar langtong krimsi rong pho rong throk arat atum kaningri. Bangso arat kaningri jo alam arjulongsi Lo Charli Asong Hamren Head Branch atum along birta palisi pini Lo Charli Asong Hamren Head Branch lapen Badong Sub Branch chelangpet pen adim along paledamsi rong asong akesung alam kladam pen chinidam. Lapen rong arat atum nangkachethandun ateng ke nelitum rong pho rong throk arat atum ke kesung ke-un-e pen chenglok chojor cholang hithi borwa lapen kaprek kaprek asai le do seta laso atovar si halat bomlo seta. Badong lapen Langkithipi Molahim laso atovar ke kenangsot atovar penaklo. Lasi nelitum kachiningri ke prapjin pen non pini penap angbong pen department asor seta ma council asor seta nelitum aphan labangso atovar abangke prapjin pen nangrap terakrak asonte pusi neli abangke chiningri piklo. Non abangke tovar lang nangkapanhok pidet pen ajok keso ke-un-e le do pusita me Umchera Hipi alo Amlong an pakek pondet aphisi Hamren arongsopi an leji. Lasi bangso tovar prapjin pen nangselam pinangpo lapen ajir keding kachelat longverji aphan ke home pipe kepep alar ke dolong le nangselam pi asonte meparji. Athe sanghan le hithi pen chovan seta akejok van longpo lapen bangso tovar ke Badong arat det le kacheherap chot lapu kali bonta Badong pen Tebok Terai rong pho throk arat ke bangso atovar si chehelat nangbomlo pusi hadak kedo arat atum pen than. Hamren pen Karbi Daily News apherangke Paisong Teron.